Dado que f de x es igual a diferencia de 5 signos x y 3 cosenos x veces tangente inversa, x tiene que determinar f' de x. Observe porque tenemos un producto que tendremos para aplicar la regla de producto de diferenciación, que se muestra a continuación, derivada de u multiplicado por v en la especificación de x es igual a u multiplicado por v' más v multiplicado por u', lo que indica ese derivado final de un producto. Tomamos la primera función multiplica por la derivada de la segunda función, más la segunda función por la derivada de la primera función. Identifiquemos la primera función u como 5 sin x menos 3, cosigno x, y la segunda función como v, que es la tangente inversa x. Y ahora sigamos adelante y escribe la regla del producto f la prima de x es igual a u la primera función de 5 sin x menos 3. Firma conjuntamente x veces v', que es un derivado de la segunda función o de la derivada con respecto a x. De la tangente inversa x. Y luego más v o la segunda función de la tangente inversa x. Multiplicado por u', que es la derivada de la primera función, que es la derivada con respecto a x de 5 signos x. Menos 3, coseno x. Observe que en realidad no lo hemos hecho. Encontré los derivados aquí todavía. Acabamos de configurar la regla del producto. Y ahora, el siguiente paso encontramos la derivada aquí y aquí. Esto indica que f el primo de x es igual a 5, signo x. Menos 3 coseno x, y entonces tenemos veces derivada de la tangente inversa x, que mirando hacia abajo es igual a 1 dividido por la cantidad 1 más x al cuadrado. Y luego tenemos más la tangente inversa x. Multiplicado por la derivada de 5 sin x menos 3 cosignos x. La derivada de 5 sin x es igual a 5 veces el cosigno x o 5 cosignos x. Y luego tenemos menos derivada de 3 cosignos x, lo que nos da 3 veces un seno negativo o menos 3 senos menos 3. Sin x simplifícalo sin x más 3. No hay mucho aquí, realmente podemos simplificarlo. Vamos a escribir esto primero, el producto como una sola fracción. Escribamos la derivada final como f la prima de x es igual a la diferencia de 5 sin x y 3 cosenos x multiplicado por 1 sobre la cantidad 1 más x al cuadrado se puede escribir como la diferencia de 5 sin x y 3 firman conjuntamente x dividido por la cantidad 1 más x al cuadrado. Y luego todavía tenemos más la tangente inversa x. Multiplicado por la suma de 5. Firman conjuntamente x y 3, firman x. Y seguiremos adelante y deja la función derivada en esta forma. Espero que te haya resultado útil. Y,